Telespetadores, relasiona ho loron kuarta-feira Sinzas nian, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu GMN, Reitór ISFIT, Padre Justino Tanek. Kalan di'ak Amu, benvindu mai iha estúdiu GMN. Kalan di'ak, i obrigadu barak ba konvite. Amu di'ak ka lae? Ha'u di'ak, agradese. Di'ak Amu, relasiona ho ohin loron kuarta-feira Sinzas, Amu bele esplika saida mak kuarta-feira Sinzas iha tradisaun Igreja Katólika, no oinsá ninia importánsia iha inísiu Kuarezma ne'e? Di'ak, Kuarta-feira Sinzas nu'udar inísiu ba tempu Kuarezma, no Igreja Katólika hatama selebrasaun ida-ne'e iha liturjia nu'udar abertura ba Kuarezma ninian hahú iha sékulu 11. Ida-ne'e ne'e, Igreja foti dehan ida-ne'e ne'e la'ós de'it kestaun formál, ritualidade, et cetera. Maibé foti sinzas ne'e pelumenus iha sentidu haat, tanba sá maka sinzas ne'e nu'udar abertura, nu'udar inísiu ba Kuarezma ninian. Primeiru, sinzas ne'e nu'udar sinál de katak ita ema ne'e iha kadusidade. Ita ema ne'e loron ida ita hahú, no ita mós loron ida ita sei remata. Ita mai husi rai-rahun, no ita mós sei fila fali ba rai-rahun. Portantu, husi sinzas ne'e fó hanoin katak ita iha masa berlaku. Ya, ita iha kadusidade. No segundu, sinzas ida-ne'e mós sinál de peniténsia no mós konversaun. Tanba ita ema ne'e, ita ema fraku, ita ema frájil, ita ema iha limitasaun, no tanba ne'e mak ita ema ne'e mesak maksalak. Nune'e presiza, nu'udar sinzas ida-ne'e fó hanoin ba ita katak ita presiza konversaun. Ita maksalak, maibé presiza konversaun. No terseiru, sinzas ida-ne'e mós sinál katak ita halo orasaun ida ne'ebé intensiva. Loron ita halo orasaun, maibé tempu Kuarezma ne'e hahú kedas husi sinzas ida-ne'e ne'e, ita intensiva ita-nia orasaun. No iha kuartu sentidu husi sinzas ida-ne'e, nu'udar sinál da resureisaun. Ya, katak ita hahú sinzas, hahú ahi kadesan, maibé ita la'o ba meta ida resureisaun. Ita hakarak partisipa Jesus Kristu ninia moris-hi'as. Tanba ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ne'e, ho ida-ne'e mak igreja introdús ou sinzas ne'e hola parte iha Kuarezma ninian nu'udar inísiu da Kuarezma. Sin, Amu, ohin Amu mós mensiona ona ahi kadesan. Ohin ita simu ahi kadesan iha ita-nia reen-toos. Ida-ne'e katak saida? No oinsá mak jestu ida-ne'e bele sai signifikadu espesiál? Sin, ya, prontu. Iha ita-nia reen-toos ida-ne'e ne'e, ita, prontu, ne'e ida ne'ebé, ita-nia parte ida ne'ebé superiór iha ita-nia. Se no kuandu tau sinál sinzas iha ita-nia reen-toos, ita, maibé ita labele, maski ita kriatura ida ne'ebé espesiál entre kriatura sira seluk, maibé ita sempre konsiente katak ita ema frájil. Ya, nune'e fó hanoin ba ita, katak maski ita iha kapasidades barak, Maromak haraik talentu barak, maibé ita iha kadusidade, ita mesak ema sala-na'in, nune'e ita presiza Maromak atu bele soi ita, bele salva ita. Nune'e ida-ne'e. Amu, iha Kuarezma nia laran, ita iha liafuan rua ne'ebé ita sempre rona mak abstinénsia no jejún. Saida mak igreja hanorin kona-ba abstinénsia no jejún, no oinsá sarani sira bele hala'o ida-ne'e? Di'ak, kestaun ida jejún no mós abstinénsia hola parte iha ita-nia peniténsia, tanba igreja hanorin ema atu pelumenus liuhusi jejún no mós abstinénsia, bele eduka ninia an atu iha sensibilidade, atu iha solidariedade ba ema sira seluk ne'ebé kuran iha ninia vida. Neste kazu, tau matan ba sira ne'ebé nesesitadus. Neste kazu, abstinénsia no mós jejún ne'e ne'e iha aspetu sosiál, iha aspetu karitativu. Nune'e ita la'ós de'it sukat ita-nia han menus, ou la han na'an iha tempu sesta-feira no kuarta-feira sinzas, la'ós de'it ida-ne'e, maibé pelumenus ita la han, ita hamenus ita-nia han ho intensaun atu bele tulun ema sira seluk. Atu bele. Nune'e osan ne'ebé ita uza atu sosa hahán, pelumenus dehan ita mós hanoin ema seluk ne'ebé presiza iha sira-nia moris, sira labele hetan buat ne'ebé hanesan ita hetan, maibé ho ita-nia tulun, bele tulun sira mós atu bele hetan netik, han netik buat ruma. Sin, amu bele esplika liután ninia prátika konkreta ne'e mak oinsá, liuliu ba iha abstinénsia ho jejún ne'e rasik. Sin, tuir Igreja ninia hanorin ne'ebé konsagra iha direitu kanóniku, iha ne'ebá ne'e hateten katak iha kada sesta-feira, no mós iha Sesta-feira Santa, ida-ne'e ema halo abstinénsia. Neste kazu, la hana'an. Ya, dehan ida-ne'e ne'e tanba sá, tanba pelumenus dehan iha Jesus Kristu entrega ninia isin fakar ninia raan iha Sesta-feira Santa, no kada sesta-feira nu'udar Sesta-feira Santa semanál ida. Entaun, kuandu ita la han, ita la hana'an iha sesta-feira, liuliu iha Sesta-feira Santa, iha ohin Kuarta-feira Sinzas, fó hanoin ba ita atu valoriza Kristu ninia sakrifísiu. Ne'ebé tanba ita ema sala-na'in, nia sakrifika ninia an, fó ninia isin rasik, atu ita bele hetan salvasaun. Ninia prátika, pelumenus dehan iha direitu kanóniku ne'e ne'e, dehan sira ne'ebé, pelumenus, kristaun sira ne'ebé 14 anos ona, sira bele halo ona abstinénsia iha loron ne'ebé igreja determina. No sira ne'ebé halo jejún, pelumenus dehan to'o 59 anos. Ya. De 59 anos. Artinya sira ne'ebé ida bele ona tama idade avansada, sira la nesesáriu atu halo abstinénsia no jejún, maibé sira bele halo fali halo peniténsia sira seluk, no, hanesan halo karidade, halo et cetera. Sin, amu. Ita ko'alia kona-ba abstinénsia. Sin. Baibain iha interpretasaun katak labele han na'an hanesan ohin amu hatete, iha loron kuarta no sesta. Bele han de'it maka ikan. Iha mós interpretasaun seluk katak bele han karne branka, maibé labele han karne vermelha iha kuarta no sesta. Perante entrevista ida-ne'e, saida mak igreja hanorin? Di'ak, igreja em geral, universalmente, ne'ebé konsagra iha direitu kanóniku, dehan de'it la han na'an iha sesta-feira, kada sesta-feira, no mós Sesta-feira Santa, sira no mós inklui Kuarta-feira Sinzas. Maibé, i depois fó kompeténsia ba konferénsia episkopál ida-idak, atu bele halo de maneira detalle. Ya, ne'ebé ne'e kompete, por ezemplu, neste kazu, ita-nia nian, kompete ba Konferénsia Episkopál Timorense sira bispu sira na'in-tolu, atu bele fó detalles, se dehan ida-ne'e ne'e kuandu na'an, na'an ida ne'ebé oinsá, et cetera. Ou seja, ida-ne'e hodi nune'e, maibé em geral, ida dehan Igreja Universál, dehan iha kada sesta-feira, no mós Sesta-feira Santa, no mós iha, deskulpa, Sesta-feira Santa, no mós Kuarta-feira Sinzas, halo abstinénsia, la han na'an. I ho sesta, iha Kuarezma nia laran. Durante Kuarezma nia laran, sesta sira bele halo jejún, no mós bele halo abstinénsia. Hanesan ne'e. Sin, agora ne'e dehan na'an sira hotu-hotu, ne'ebé bele, maibé kuandu hakarak espesífiku, ne'e kompete ona ba Konferénsia Episkopál Timorense. Parese ohin ne'ebé ita halo mungkin parese Konferénsia Episkopál Portugeza define de maneira detalle karne saida mak bele han, karne saida mak labele han. Hanesan ne'e. Di'ak amu, ikus liu. Karik amu bele hato'o hela mensajen ba telespetadór sira, liuliu ba preparasaun ba iha tempu Kuarezma ida-ne'e. Di'ak, tempu Kuarezma ida-ne'e bolu ita hotu-hotu atu ita halo orasaun, ita hametin ita-nia relasaun ho Maromak, ita kada vez mais prósimu ho Maromak, sai amigu Maromak ninian, halo ita-nia orasaun de maneira intensiva, no labele haluha katak kada vez mais ita besik liu Maromak, ita kada vez mais hadomi liután ita-nia maluk sira. Liuliu ita-nia maluk sira ne'ebé nesesitadu, presiza ita-nia karidade. Nune'e, Ita hakaas an, mensajen ida ba ita-boot sira hotu-hotu, atu jestu esteriór ne'ebé ita simu iha sinzas, la'ós puramente nu'udar formalidade ida, maibé mosu husi ita-nia sinseridade de korasaun, no iha koerénsia iha ita-nia obras karitativas sira. Obrigadu barak. Di'ak, dala ida tan obrigadu barak ba amu-nia tempu no prezensa iha estúdiu GMN. Obrigadu barak mós ba konfiansa. Telespetadores, ida-ne'e mak entrevista hamutuk ho Amu Justino Tanek, kona-ba preparasaun iha Kuarezma no ohin loron Kuarta-feira Sinzas ninian. Ita kontinua ho informasaun seluk.